Azul, azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer srid akini, ad tṣebḥit akini, n wass n larebɛa, neɣ tlemmast uzal, attan ɣur-neɣ d 11:47 dqayeq, n wass akini n larebɛa, 2 yunyu, neɣ 2 juin 2021. S lferḥ d ameqqran ara d-qqimeɣ yid-wen akkagi, bac ad d-nawi akka la revue de presse, akka d-tettwalim dakini, d acu i d-nnan yeɣmisen, ladɣa ɣef kra n temsal i d-yeḍran ussan akini. D acu kan, akken wen-nniɣ, le bouclage, les journaux, yettḍeyyiɛ-asen la matière, malheureusement. Akken teẓram, donc, ad d-nawi, bla ccek, ɣef temsalt-nni n Ɛin Mlila akked JSK, anda la JSK texdem les réserves ɣef sin yimyuraren. I taggara, la commission de discipline n la Ligue de football professionnel tefka-as lḥeqq i la JSK, d ayen ara s-yefken tlata tneqqiḍin, temlilit akini ad ten-tawi avec, diɣenni, 3 buts à 0, akken qqaren, le règlement amek i t-xeddmen. Imi imyuraren-nni iban-d belli sɛan, normalement, yiwen deg-sen surtout, il va être suspendu, ur ilaq ara ad yurar d terbaɛt n la JSK. Donc, voilà, d waki ara d-nawi, uqbel ad d-nawi ɣef la presse, d acu i d-tenna ɣef temsalt akini, surtout imi ara nẓer, teffeɣ-d deg yiḍ, teffeɣ-d deg yiḍ, u iǧurnanen neɣ iɣmisen zeglen-tt temsalt akini. Zeglen-tt, xas yeɛni wwin-d belli la JSK ad yili tesɛa lḥeqq, xaṭer ad yili xebbren-ten d acu en retard i d-teffeɣ la décision, ur tt-id-wwin ara akkagi deg les journaux, ceyyɛen dayen l'imprimerie ad d-ssufɣen amek i ttwalin, mebla ma nnan-d officiellement la Ligue de football tewwi-d ɣef wayakini. Donc, ad d-nawi d acu i d-tewwi la Ligue de football professionnel. Donc, yella décision-ines ɣef les matchs n wass n 24 tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer, ifi i d-tewwi la décision akini. Dɣa, d acu i d-tewwi, ad tt-id-nwalit akkagi, la décision akken i tt-id-uraren, akken i tt-id-uran. Surfet-iyi, akken i tt-id-uran, la commission de discipline décide annulation du résultat du match, akken teẓram, le match ifuk 1 ar 1, donc annuler le match, le résultat-nni, match perdu par pénalité pour le club Ɛin Mlila. Ɛin Mlila ad texṣer timlilit akini, bac ad s-fken rrbeḥ neɣ le gain, le match akini, 3 points, ad ten-tefk i la JSK 3 à 0. Ma d Ɛin Mlila, en plus de ça, imi teɣleḍ, ad txelleṣ, ad s-kksen tlata tneqqiḍin ara s-kksen. U diɣenni, rebɛa les matchs de suspension ferme ara xedmen, u gar-asen yiwen, un match ferme pour le joueur Ziad Hamza. Akka d-tettwalim, dagini, quatre matchs de suspension ferme en sus de la sanction initiale. Teẓram yesɛa une sanction initiale, un match ferme, un match ferme, donc ad yuɣal ad yesɛu xemsa akkagi. Un mois de suspension ferme, interdiction de terrain et vestiaire pour le secrétaire général de l'équipe n l'AS Ɛin Mlila, Khalifi Touhami Mohamed. Voilà, donc à compter du 1er juin, c'est-à-dire iḍelli. U diɣen Ɛin Mlila ad txelleṣ 30 melyun n lxeṭṭiya ɣef wayakini. 30 melyun n lxeṭṭiya. D tagi la décision i d-tessufeɣ la Ligue de football professionnel. Normalement, Ɛin Mlila ad tesɛu lḥeqq ad terr ccṛeɛ ɣer, amek i s-qqaren, la commission de recours. Tella une commission de recours anda tezmer ad terr ccṛeɛ, tezmer imahat ma tesɛa des arguments plus forts, ad uqem, xas yeɛni les observateurs akk qqaren la JSK tesɛa lḥeqq, tesɛa lḥeqq techniquement deg winat i temsalt-akini. Voilà. Donc, tura, d acu ara d-nini, nniɣ-awen, la presse tewwi-d ɣef wayakini, ass-akini, ma tebɣam ad d-nwalit d acu i d-wwin d iǧurnanen neɣ iɣmisen, akka tettwalim d akini compétition iwsawen akk-ya sersen belli l'affaire Ziyad, la JSK sûre de ses réserves. I lweqt ideg amaray amatu neɣ le SG d Ɛin Mlila répond, Khalifi, aucun joueur de la SAM n'était suspendu. Donc, voilà d acu i d-wwin compétition ɣef temsalt-akini, donc, nutni, iban akkenni belli aǧurnan akkenni yezgel la décision akkenni. Lweqt imi ceyyɛen tiwriqin bac ad d-yeffeɣ la revue, bac ad d-yeffeɣ uǧurnan, ad yili dayen, amek i s-qqaren, dayen aǧurnan bdan ttamprimin-t-id, d ayef i d-xedmen akkina. Tura ad nɛeddi d acu d-yewwi Le Buteur, neɣ ad nuɣal ɣur-s mbeɛd, ad nini kan tamsalt akini, tura, bien sûr, mazal d acu lfayda ara d-tawi i la JSK. Ad nini kan, xas akka, la JSK ad tesɛu tlata tneqqiḍin d zzyada, tura attan deg umkan wis rebɛa, meɛna s 42 tneqqiḍin, tella tesɛa 39, ad tuɣal ad tesɛu 42 tneqqiḍin. Normalement, 39 tewwi déjà un point, donc 41 points ara tesɛu. 41 points, ɣef wayakini ad yili, normalement, ad yeṣɛeb i la JSK bac ad tuqem, ad teqḍeɛ le podium kan akka. Acuɣef? Ay axaṭer, akken teẓram, CRB yettraǧu-tt le match n CRB, ilaq ad terbeḥ. Ma ur terbiḥ ara, le match n CRB ad s-yaɛer aṭas. U diɣenni ilaq ad terbeḥ timlilit i d-itteddun nettat akked Biskra. Wa terbeḥ ma turar le match n l'USMA diɣenni i d-itteddun mbeɛd wikini. Wakken teẓram, yezmer lḥal championnat ad t-ḥebsen. De toute façon, le podium ad d-ibin i taggara n le mois de juin. Donc, imi ara d-ibin taggara n le mois de juin, la JSK, pratiquement, les matchs ineggura i tesɛa, la Coupe de la CAF ad d-ilin ass n 20 akked ass n 27 juin. Donc, pratiquement, 10 yyam akini ur tetturar ara ula d yiwet temlilit. Donc, d acu i s-id-yeggran? Yeggra-yas-id i 20 juin, ṣubb-d ar d akessar. Imi ara d-tḥesbeḍ d acu ara turar, ass n 4 juin akini ad turar la Coupe de la Ligue. Donc, championnat ulac. Ma tqualifié ɣer les demi-finales, Ur tetturar ara diɣen le championnat. Donc, ma tqualifié, le 8 ad telɛeb, amek i s-qqaren, les demi-finales. Donc, voilà. Voilà. Et donc, le 4 et le 8, pratiquement, ad ttwaṭṭfen pour la Coupe de la Ligue. Akka i d ara s-tefru. Ma yella tqualifié. Mulac, amek i s-qqaren, ad turar le match retard n CRB ass n 8-yakini zdat-neɣ. Donc, voilà, qqimet-d akka ciṭuḥ, ad nuɣal, ad nawi s lmizan akken itlaq. Wa ad nkemmel la revue de presse. Qqimet-d yid-neɣ. Tanemmirt. Ad nuɣal, ad nawi ɣef leḥsabat i k-xedmeɣ d nekk i ten-iḥesben. Donc, la JSK ad tesɛu ass n, donc, ass n lǧemɛa-yakini, ass n rebɛa, ass n rebɛa-yakini, donc, yunyu, surfet-iyi, di wawal, axaṭer xeṣreɣ-iyi cwiya leḥsab, ad turar la Coupe de la Ligue. Voilà, les quarts de finale, ad tɛeddi, ma tɛedda les demi-finales, ad turar ass n 8, ass n 8. 8 yunyu. Umbeɛd, syin akkin, tesɛa pratiquement deux dates. Yiwet ass n rebɛa, ass n 12 yunyu, parce que ilaq au moins 4 ayyam bac ad turar timlilit nniḍen. Donc, tesɛa ass n 12 d wass n 16. Deux matchs, tesɛa deux matchs, alors, ma yella ur tqualifié ara les demi-finales, ma tqualifié les demi-finales, bien sûr, ad turar d win ara irebḥen gar le MCO neɣ Lwidad n Tlemsan. Ma tqualifié. Ma tqualifié, donc, ad turar ass n 8. Mulac ad turar le match en retard-ines contre CRB, umbeɛd le 12 contre Biskra, certainement, akka ara xedmen aynat, ara tkemmel tilɣuɣa. Umbeɛd, ass n 16 yunyu, ad yili diɣenni, xas yeɛni, ass n 12 ad yeṣɛeb, ad yeṣɛeb ad turar, acuɣef? Teẓram, llant tufranin, les élections, donc le 12 juin, ça va être un problème bac ad urarent. Donc, ad d-yegri balak ad turar yiwen n match kan. Ad tuɣal d tamsalt les calculs, les calculs-nni i xeddmen akken l'indice. Voilà. Donc, ça va être difficile. U diɣenni, bac ad taẓ ar zdat, ilaq ad xeṣrent tiyiḍ. Ilaq ad texṣer CRB, ad xeṣrent tiyiḍ. Lmuludya n Wehran attan deg umkan wis tlata. Voilà. Donc, icba-d Rebbi, c'est un cadeau kan akka empoisonné i d-terbeḥ la JSK. 3 points, c'est toujours bon à prendre pour le classement, mais nekkini cukkteɣ belli ur ttawin walu, c'est des points zzyada u xlaṣ, axaṭer ad ṣeɛbent temliliyin i d-itteddun, ḥaca ma terbeḥ, ilaq ad terbeḥ, wa ad xeṣrent tiyiḍ. Voilà. Qqimet-d yid-neɣ ad nkemmel la revue de presse, d acu i d-wwin. Nettkemmil la revue de presse n wass-akini, xas yeɛni ur nettɛeṭṭil ara aṭas deg-s, xaṭer y a pas grand chose, hein, y a pas grand chose, men ɣir kra akkagi isallen ad ten-id-nawi win ɣer win. Tamezwarut, d ayen yeɛnan la JSK, ayen yeɛnan la JSK, d awal i d-yewwi Ayt Judi deg uɣmis n compétition, anda i d-yenna: la Coupe de la Ligue n'est pas une obsession pour nous. Yenna-d belli, akka d-tettwalim dakini, yenna-d nekkni aɣbel l'US Biskra, i d wara turar la JSK la Coupe de la Ligue akini, yenna-d nutni c'est ayen i ten-iceɣben, c'est surtout, amek i s-qqaren, d aɣbel ur tɣelli ara terbaɛt l'US Biskra, ad teɣli ɣer dawsar. Surfet-iyi ad d-ssaliɣ exactement d acu i d-yenna quelque, tzemrem ad terzum ar compétition, ad twalim d acu i d-yenna exactement. C'est un entretien akken i s-id-xedmen. Yenna-d nekkni ad nurar mebla, sans pression, ur nesɛi ara la pression. Yenna-d annar i gar nurar n'est pas un avantage face à la JSK, axaṭer la JSK tejhed berra, i temlilin-ines berra. Yenna-d nekkni la priorité c'est le maintien et mes joueurs vont se faire plaisir. Voilà. U yenna-d: je suis de tout cœur avec la JSK en Coupe de la CAF. Voilà. U taggara, yenna-d: je n'ai aucun problème avec Mellal. Voilà d acu i d-yenna Mass Ayt Judi deg wawal-is i d-yewwi di compétition. Voilà, d acu nniḍen i fi, muɣli ṭara, muɣli ṭara, ma d compétition, d compétition, oui. Voilà. Tura nɛeddi-t ɣer Le Buteur. D acu i d-yewwi Le Buteur? Le Buteur à la une, yewwi-d akkagi Belmadi i d-yennan, Belmadi, akken teẓram, d asleɣmay aɣelnaw n tmurt n Lezzayer. Yewwi-d awal lɛali ɣef la JSK, yenna-d c'est un grand club d'Algérie et d'Afrique. U yenna-d ce qu'elle a réalisé en Coupe de la CAF est énorme. Voilà, d acu i d-yenna surtout ɣef la JSK Mass Belmadi, asleɣmay n la JSK. Di les pages internes, atan wwin-t-id akkagi, Belmadi: ce que réalise la JSK est énorme, on est tous à fond derrière eux. Voilà. C'est un encouragement d lɛali i terbaɛt n la JSK bac ad tawi la Coupe de la CAF, d ayen i ḍemɛen akkit les supporters n la JSK. Di tama-s, Crif Mellal i d-yesteqsa Le Buteur, yenna-d ad nruḥ bibɛid, yenna-d on ira chercher la qualification de Biskra. Akka, ɛla ḥsab akka t-id-yewwi Le Buteur i t-yesteqsan, yenna-d belli la JSK ad truḥ ad d-tawi la qualification pour la Coupe de la Ligue. D acu nniḍen, d acu nniḍen, d acu nniḍen i d-wwin? Balak Ɛibud diɣenni i d-yewwin awal, dima di Le Buteur, anda lḥaqiqa d awal i d-yewwi di Tigzirt, anda i d-iḥeḍren imḍebbren n la JSK, ḥeḍren dinna, ḥeḍren-d yiwet n cérémonie ɣef l'enfance. Yenna-d: un titre cette saison couronnera tous les efforts fournis à tous les niveaux. Akka i t-id-yewwi Le Buteur. Voilà. D acu kan, la Coupe de la Ligue, aṭas i yebɣan ad tt-awin aseggas-agi-nni, gar-asen l'USMA. L'USMA i yebɣan ad tt-awin la Coupe de la Ligue-agi-nni, ad txeddem lmeǧhud-is bac ad d-tuɣal, xas akken i championnat, Ama nettat am JSK, presque myexrabent, d acu tettqellib l'USMA ad tawi la Coupe de la Ligue, ɛla ḥsab akka i t-id-yewwi dakini le buteur, la Coupe de la Ligue pour relever la tête, akka t-id-wwin dakini. Tura ad nɛeddi ɣer kra n yisallen nniḍen, ma nwali-d ɣer la JSK, ad naf belli la JSK tamezwarut tettheggi i temlilit la Coupe de la CAF. U ilmend n wayakini, thegga-d yiwet temzizzelt, neɣ amek ara s-nsemmi, i la tombola s teqbaylit, ur ẓriɣ ara wi izemren ad aɣ-d-yini amek ara s-nsemmi i la tombola. Voilà. Donc, heggan-d timzizzelt akini, la tombola, ara d-yilin ass n 23 yunyu. Donc, ass n 23 yunyu ara d-tili la tombola yakini, akken teẓram, timlilit n rrwaḥ, ad ruḥen ar Gawa, ad uraren dihina ass n 20, imi ara d-uɣalen ass n 23, ad xedmen un tirage au sort d'une tombola, anda d acu, bac yiwen ad d-yekki, ilaq ad d-yaɣ yiwen utiki yeswa 100000, 1000 dinar, 1000 dinar. 1000 dinar, donc ilaq ad t-id-yaɣ, umbeɛd, mi ara d-tirin, ad d-tirin xemsa pack invitation plus maillot plus une demi-finale CAF au 5 juillet, ass n 27, akken teẓram. Cinq cadeaux électroniques, et cetera, et cetera, et 15 maillots du club. Voilà. Donc, d takini i d waki i d-fkan comme les règles, u diɣenni six qualifications, tirage, cinq lauréats, voyage au Bénin. C'est-à-dire, ass n 23 ad xedmen un premier tirage pour les demi-finales, ad ruḥen ad ḥeḍren di 5 juillet, wid ara irebḥen, ad rebḥen cinq packs invitation plus maillot plus, u ad ḥeḍren di 5 juillet. Wiyiḍ, xemsa nniḍen, ad awin des cadeaux électroniques, machine à laver, cuisinière, téléviseur, u 15 ad awin les maillots du club. Wakini, le tirage au sort n wass n 23. Ma tqualifié la JSK, bien sûr, ɣer la finale ara d-yilin di Lbenin, dinna ad ɛiwden un tirage au sort, ur d-fkan ara la date, ur d-précisin ara anda ara yili le tirage au sort-agi, il y a pas beaucoup de précision. Nnan-d kan la précision, nnan-d xemsa n wid ara d-yeffɣen di le tirage au sort-agi, la tombola-yakini, ad ddun ɣer Lbenin d la JSK, kulci xalṣ. Voilà. 100000 i kul yiwen. D'une part, c'est une tombola anda yezmer yiwen ad d-yerbeḥ, ad d-rebḥen kra, au moins xemsa, xemsa, plus acḥal akkagi, 10, 25, 30 imdanen izemren ad rebḥen quelque chose, soit le 5 juillet, soit des maillots, soit des cuisinières, soit ad ddun arma d Lbenin, baṭel, kulci baṭel. Voilà. Donc, d takini i d ayennat, la tombola, d acu amek i t-id-xedmen d akini, pour la demi-finale, donc, le 27 juin, d Coton Sport, akken teẓram, ad d-tili di 5 juillet, anda yella le VAR, yella kullec, llan ttawilat akkit dinna. Voilà. D acu nniḍen ifi nebɣa ad d-nawi, imahat la un autre, Voilà, d wakini i d l'essentiel i nebɣa ad t-id-nawi ṣṣbeḥ-akini. Bien sûr, ad d-nuɣal tameddit, ma yebɣa Rebbi, ad d-nawi i tedwilt-nneɣ Micro ouvert, ad d-nawi plus d'informations ɣef wayen i d-itteddun akkit. Ad d-smektiɣ kan la Coupe de la Ligue ad d-tili ass n lǧemɛa-yakini. La JSK ad turar nettat d Biskra, di Biskra ɣef 5:45 neɣ à 17h45 di stade 18 février. Magra ad turar nettat la JS Saoura ɣef 4 n tmeddit di Magra. L'USMA ad turar ɣef 5 n tmeddit di Buluɣin deg unnar-is, nettat akked l'Olympique Médéa. U di Wehran, Lmuludya n Wehran ad turar nettat d Lwidad n Tlemsan ɣef 5 n tmeddit, u tin ara irebḥen i tikini, tinna ara ileɛben, donc, les demi-finales, akked tin ara irebḥen gar Biskra akked la JSK. Voilà, d wakini kan ara d-nini. Voilà, grosso modo, d waki kan i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ. Di la presse, aṭas n leḥwayeǧ, surtout tarbaɛt taɣelnawt tmurt n Lezzayer, i f-id-wwin Belmadi, ixdem une conférence de presse, akka d-tettwalim dakini. Ixdem une conférence de presse, dakini wwin-d le buteur, yewwi-d plus sur la JSK à la une. Voilà, yewwi-d yeɛni Belmadi, certains candidats à la présidence étaient malhonnêtes. Et des accusations vraiment très fortes sɣur Belmadi, hein. Et tiqsiḍin akini uɛrent. Voilà. D acu ad d-iniɣ, wid i d-ikecmen di le Top Chat, atan yekcem-d yiwen. Bon, acu ad s-iniɣ, ad t-nekkes wexlaṣ, ad t-nekkes wexlaṣ. Ḥembuzin neɣ d acu-t akka? Ḥembuzin di zad, d acu i t-yuɣen, d acu i t-yuɣen akka, d acu i t-id-yewwin akka ar dakini? Voilà. U diɣenni wakini, Ryan Y. Rbeḥ, ruḥ ad truḥeḍ. Ruḥ ad truḥeḍ, barka qqimeɣ d Ṣaleḥ, lɛeslama-k a Ṣaleḥ. Voilà. Nurdin Ṣeddiqi, d acu i k-yuɣen? D waki i sɛiɣ d ttawil, mačči d TF1 nekkini. C'est, mačči d TF1 nekkini, ilaq ad nefhem une bonne fois pour toutes. C'est une chaîne web, organisiɣ-tt cwiya, tettbin-d akka c'est une chaîne tqeɛɛed cwiya, les directs-ines, techniquement, c'est plus réussi que les directs i xeddmen anda nniḍen akkit, d ṣṣeḥ, mais c'est une chaîne ordinaire, chaîne YouTube. Uyakenni aṭas n wid i nesɛa d iɛdawen n Ṛebbi, ttruḥun-d bac ad aɣ-ssabuṭin. Atan ass-agi ɣaben cwiya di les dislike-nni, walaɣ quand même 14 yid-wen i d-ixedmen le like, d acu llan wulfen ad d-ruḥen rien que bac ad ixdem dislike, ur d-isell ara même pas. Akka. Ḥmed Amexlul akked wid i t-yettadurin, les adorateurs-nsen, les pages-nni, c'est pas la peine ad d-uɣaleɣ s wadda. Innulfa-d diɣen yiwen walaɣ-t di les commentaires i d-ixdem winnat, i d-ixdem Ḥmed Amexyul, neɣ Ḥmed Amehbul. Iɛawed-d une autre vidéo diɣen i walaɣ ṣṣbeḥ akini. Donc, walaɣ yiwen ixdem-d des commentaires dinna, ssneɣ-t, ssneɣ-t, ad s-iniɣ yezmer-ak Rebbi ula d keččini. Déjà yenfa-k, yenfa-k Rebbi, kečč yettwanfan mačči d nekk. Yenfa-k Rebbi, ad k-tent-isseṛwu Rebbi. Ncallah war tafeḍ akk abrid, abrid lɛali zdat-k, imi yezdeɣ-ik nnḥas, ay abugerriw. Hada dagi kan ad tfehmeḍ iman-ik. Voilà. Wali-yi-d mliḥ ay abugarriw. D aya kan ara d-iniɣ, a wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad d-nuɣalet deg tedwilin nniḍen ma yebɣa Rebbi, ar tufat.